Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila alladziina yasrafu ala sallallahu alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Inna sirru fit thariqi inna huwa irtibatul qulub. Nalikane rahasiane ing dalem thariqah. Inna man satamani apa-apa wa iku rahasia irtibatul qulub, ikatan hubungan al-qulub piro-piro ati ba'duha biba'din siji maring liyane ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ila hadratil haqqi, maring ngersane Allah. Nah, niki supaya dipahami bagi orang Islam, ya, tentang hubungan yang dimaksud siji perkawis yang sangat penting bagi kita mengerti dan meyakini tentang apa itu sebetulnya arti thariqah, sehingga bagi orang Allah akal dan memahami, termasuk wonten setunggaling pendapat menawi mau takin thariqah niku jaman riyin fatwane kiai sepuh kudu wis tuwa, kudu wong alim niku. Nah, padahal boten koyo niku. Nek niku sebab oleh pendapat koyo niku nolak, niku termasuk wong batal penolakannya, malah hukumnya dosa gede minal kabair. Sebabnya apa? Kok pendapat niku wonge alim pinter ilmu syariat tapi penemune koyo niku. Niki sebabene alime alim syariat, boten alim sepenuhnya berdasarkan akidah. Akidah niku dalil, ya, dalil sing anane oleh kula panjenengan hubungane antara siji kaula karo Allah. Apa ikatan keyakinan? Nah, sehingga keyakinan itu boten sembarang, yang boten enten setunggaling ikatan. Ya, keyakinan harus diikat. Ikatan itu bukan oleh dirinya tapi oleh orang lain. Sebab nate terjadi ada orang ikat nyok iman tapi ngaku dewe. Niku sing ikat dirinya bukan orang lain. Coba kula sikut teliti omongan kula, wong ngaku ikat maring anane Allah tapi ngomong dewe. Panjenengan kula nate njeranaken terjadi koyo niku zamane Kanjeng Nabi. Napa niku sing terjadi kula omongaken niku? Ngomong dewe Abdullah bin Ubay yang ngetes ada aja maka niki wis kliwat omongan kula. Napa niku? Abdullah bin Ubay. Nah, Abdullah bin Ubay niki ngomong dewe apa-apa deh yen nyong iman. Barangnya orang cerdas terus jawab, sebab ini itu pengajian hura-hura perlu dipahami oleh dia untuk pegangan. Nah, jadi waktu semontennya diterjemahkan bebas, wong pada ngomong nyong aku iman. Dia mau nasi ngemotna Gusti Allah.
Quran datang kanjeng Nabi niku kulam tu'minu aja ngomong ngene kowe sira kabeh iman aja ngomong anyong Islam pengemut niki Gusti Allah nek kanjeng Nabi lah nek diterjemahkan bebas ki wong aku iman dek niku asale ngoten mila wau yen menentang ayat niki berarti padha bae menentang karo Quran. Kapan menentang orang Quran? Padha bae menentang maring Allah. Nah, mulane kudu dipahami sebab niki omongan awit zamane biyen anak sing ngomong toh kiai kaya niku. Niki bahaya dateng niku. Nah, mulane keterangan teng mriki rahasiane napa? Wong ngaku iman, ngaku Islam silakan, tapi yang ngaku iman ora sembarangan. Ya berlaku baru Gusti Rasul dawuh kaya niku lakinu mautakum bila ilallah ajarilah matimu mautakum bila ilaha illallah kanthi ngucap kalimat la ilaha illallah. Nah, hadis niki sebab asbabun nuzul ayat sing ngendikane Allah qala bil a'rab baru kanjeng Nabi mengambil satu langkah. Oke, berarti ceritanya wong awit sing Mekah pada istilah ngomong nyong iman maca syahadat jebule ngawur ki. Sebab perkembangan akidah dan syariah itu semenjak Rasul selama 23 tahun itu banyak proses. Ya niku lho. Hari kita menerima tok 30 juz sakniki jamane Kanjeng Nabi mboten mipil. Ya niku. Jadi sejarah Quran 30 juz niku 23 tahun. Jadi yang kita terima Quran kan wis dadi kaya niku. Jadi menurut kebutuhan saat itu. Jadi waktu temurune Islam diutus Kanjeng Nabi umur 40 tahun. Kowe urung ana perintah sembahyang. Durung. Kaya durung apa-apa haji zakat. Wis gon iman tok anane mung kaya niku. Pangeranmu dudu salaka, pangerane kon ya sing gawe kon. Ayate Iqra. Bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. 5 ayat pertama beselit Kanjeng Nabi sebagai rasul. Bene 5 ayat ora 30 waktu niku. Niku maksudnya supaya dipahami. Nah, kaitan sing hubungan wau nama masalah tarekat itu hubungannya iman. Wow. Nah, untuk meyakini tentang adanya Allah sebagai keyakinan di dalam hatinya ada ikatan dengan Allah. Kalau ngomong bayangane ada ikatan dengan Allah, napa sing diikat kita dengan Allah? Ucapane la ilaha illallah. Ikatan ini napa maksudnya? Tidak ada Tuhan. Orang duwe ora panembah pangeran sak liyane Allah. La ilaha boten enten pangeran sing hak disembah. Niku ikatane niku. Illa kecuali kejaba Allah iku niku sing dadi ikatan. Wah, ini dari pripun sih? Mulane penting teman dipahami diyakini. Sing diikat atine kita kalian Allah, ikatannya apa? Yen yang pangerane Allah liyane langka. Jadi itu sembarangan. Wah, jadi ini wis diikat koyo niku, ikatannya kita dengan Allah primen. Nah, wong pada ngomong dewek mulane ora bener. Diikat persaksiannya ada, yaitu Rasul sendiri. Nalkin. Nah, ya. Mulane teng mriki pun sebab wa fisir tariq wa inna ma ya'tirtibatul qulub ba'diha mimma ba'di ila Rasulillah tekane Kanjeng Nabi.
Jadi mulanya untuk mewakili pewarisnya orang yang mengikat itulah mursyid. Ayo niku. Lah wis diikat karo Allah, disaksikan dia oleh mursyidnya, diisi langsung mau kudu ana beslet nganti tekan ngersane Allah. Lah niki hubungan sing kaya niki dipahami secara rohani. Jadi dudu sembarangan asal-asalan wong kang tarekat niku. Nah, karena hubungannya ada dia dengan Allah sebab diikat dening murside, roh mursid tadi yang masih hidup dengan roh. Ayat itu sebab fa inna dzalik ada jaroti taksirat minal arwahil masyayikhi, sebab ana hubungan roh-rohe para guru-guru kaya niku min syekhil hayy saking guru kang urip ila hadratin nabi kaya niku ila hadratin ilahiyah. Jadi ada cantelan hubungan antara roh sing urip karo sek tekan kanjeng Nabi, tekan ngersane Allah. Kaya kuwi. Jadi sangat penting bagi orang yang bertanya. Nah, sehingga hubungan semacam itu semenjak Rasul pernah terjadi sesuatu hal yang sangat hubungan itu dengan Allah terasa sekali. Ya, wong hubungannya mung Allah tok liyane langka itu sampai pengaruh pada kehidupan sehari-hari. Ana siji wong Madinah, riwayat niki dipun aturaken Imam Hasan saking sahabat Anas bin Malik. Dawe ngeten, ana siji wong pedagang Madinah, berarti saat niku zamane Kanjeng Nabi sugeng sehat. Nang Madinah ana wong pedagang mangkat maring Syam. Nah, nang tengah dalan dibegal enteng-entengan. Wis kaya niku diancam. Orang mau dagangane tok. Niku diancam umure. Ngempun boten napa-napa. Mangke kula nyuwun tulung idep-idep. Kula tak salat riyin niki waktu salat. Pun barang sembahyang rampung piyambake ndonga. Ikatan dia ketika terjadi prosesi semacam ini dengan Allah kental sekali. Tidak ada yang lain, hanya Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi waktu membaca sholat, bacaan Fatihah tembus. Urut saking marut orang kayak biasanya sembahyang. Sebab didukung dia itu hubungannya dengan Allah. Biasanya orang terjadi prosesi getaran. Loh, niku koyo-koyo nang arep Allah. Nah, sehingga hubungannya dekat sekali dengan Allah. Apa? Sebab rumangsa diancam umur. Jadi yang bisa kaya suka diancam umur ya. Wong ora diancam umur orang dekat dengan Allah sih. Lah sampai dadi kaya kuwi oleh njaluk orang kaya juga. Angger susah bener bener beli sih. Nah, mulanya milih suka nanti. Men per Allah suka nanti. Wah, niki diriwayataken dening sahabat Anas bin Malik, riwayat sing ngendikan panjenenganipun Imam Hasan putrane sahabat Ali. Lah niku pun matur maring Allah dalam bacaan suratul Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niku entuk suara gaib niku jebule koyo niku mantos salam. Wah, kemringet getarane ana niku. Ngantos rampung salat salam, donga maring Allah bersyukur kula kepanggih kalian panjenengan Gusti sing kepanggih namine makrifat tauhid roh. Jadi pun sebab liqa ya berjumpa dengan Allah, rohnya getarannya terasa sekali, dekat sekali dengan Allah. Nah, ketika semacam itu Gusti Allah pandhawu
Orang ketika berzikir sedang komunikasi dengan Allah, tuli terasa sekali apa yang dimiliki ruhnya dengan Allah. Allah Ta'ala dawuh, ana ma'ahu idza dzakarani. Ingsun Allah bersama orang yang dengan saya ingat. Jadi jauh Gusti Allah kowe ingsun Allah sarekane bareng karo wong sing eling maring ingsun. Lah niki diketahui. Bagaimana kok bisa seperti itu? Sebab hubungannya tadi diisi kayak itu. Hanya ini juga termasuk belum finish. Sebab kayak kue sotek barang panti begal. Yang bisa aja dapat begal toh. Lagi tidak kayak kue. Pimentol. Proses tadi. Begitu selesai dia berangkat, ada orang numpak jorong. Si jine tangan kewane nyekelilis, tangannya nyekeli pedang mengkilat sebab kayak pernakal kena sinar niku trilak. Begitu di depan seorang begal niku dicekal, cuk. Si tukang begal dicoba, ayo bunuh dia. Perintah maring tukang begal bunuh maring sing dibegal. Niku ketika semacam itu terjadi prosesi. Pun tarik berbunuh saiki atur sinten panjenengan nyong malaikat sing jaga nang lawang sak telu langit sak telu. Ki malaikat penghuni sing ditugasna nang pintu penghuni alam niku langit pitu, siji loro telu. Lah niki penghuni nang wilayah langit pitu. Lah niki matur begitu orang ya malaikat Jibril ngabari, ayo siapa sing gelem teka nekane maring wong kae sing njaluk tulung sebab dibegal. Wah, ngomong macam malaikat iki. Matur kali Allah, ayo izin maring Allah, matur dia dikirim. Jadi ana di film niki Allah jebule wilayah malakut begitu dekat sekali dengan orang yang dekat dengan Allah dia. Yang wis terasa kaya niku pun hubungannya niku karo Allah pun mesra sekali dia itu sudah terasa. Mulanya wong dikirkan menjadikan maqamatul dzikri tingkatan yang dzikir enten. Sepira bobote oleh dzikir go kenal karo Allah makrifat sehingga menimbulkan dzikir yang masuk ke wilayah oleh orang yang itu. Sebab hati menurut ngendikane Allah niku banaitu fi jawfibni Adam qasran. Nah, Gusti Allah gawe menungsa digambarna kaya istana. Ya wa fi qasri sadra nang sajroné istana dada wa fi sadri qalba nang sajroné dada itu enten ati. Lah niku sing dikarepna gambaran niku istana qasron kuwi ati. Seneng apa ora, tenang apa ora niku tergantung sing dinggone atine istana. Penghuni istana tapi gelisah terus. Ya. Cara penghuni istana kayak presiden, raja, tapi walaupun orang istana bisa gelisah, bisa. Ke istana yang zahir sejen, kalau istana yang maring ruh, ya. Mulanya digambarkan wa fi sadri qasran, wa fi qasri sadran, wa fi sadri qalban. Ketika proses penghuni disebut istana, sebab di istana tenang sekali. Sifat kita orang istana, ya sing tukang masakan, sing ngurusi sepatu, sing robeti mobil, lengkap di sana. Tidak usah mengeluarkan uang, penjaga, pampres, awal hasil bisa apa baik kok. Niku gambarna Allah maring menungsa kaya niku. Jadi berarti wong sing menghaki sebagai penghuni istana itu gambarannya cara Gusti Allah ning wong iman.
wis persis enak. Iya. Siap turu be dijaga turune dijaga pampres ya, presiden raja duwe yo. Yen wis prosesi koyo niku, wow, balik marang riwayat wau saking Imam Hasan ngendikane. Niku jawab, kenyong petugas malaikat sing jaga langit telu. Medun seizin Allah untuk menolong kamu. Maksudnya si fulan mau sing lagi jaluk. Jadi tembriki riwayat sing antara seorang masa hidupnya menangi Rasul. Dekat sekali dengan Allah dia. Lah, ini pernah ditanyakan lah sing melasin itu zaman biasa. Sing mboten menangi Rasul, mboten menangi sinten sing dijawab dening Kanjeng Nabi. Wong sing adoh cara syariat lebih dekat dia itu sebagaimana dekatnya orang yang menangi Rasul. Baru Kanjeng Nabi menentukan dawuh tuba. Mangsan kurun lama kalau kita itu sampai 500 tahun lebih. Tapi sama lebih dekat dia itu orang yang hidupnya masa zaman akhir. Sebab punya ikatan dengan mursyid. Jadi makna tubaknya apa sih? Rasanya apa? Menangi ya melasi. Wong sing uripe jamane besok. Lah sahabat enggak gendu-gendu rasane Kanjeng Nabi. Yen kula niki taksih wonten panjenengan. Mangke panjenengan sedo kula perlu kula saged ngomong jamane Kanjeng Nabi urip nggih. Lah wong sing ora menangi. Jawab Kanjeng Nabi, "Oh, ora usah kuwatir." Niku. Angger hadis niki dimaknani secara hakikat, wong padha goleti. Tapi setan pinter, enak temen. Kul pada kaya kowe, nang wonge ling kabeh maring Allah, kowe setan. Wong sing wis talkin bae malah mencela. Niku asalnya sahabat ngres gendu-gendu rasa. Lagi wong donga begitu spontan. Wilayah berjumpa dengan gaib yang namanya malaikat bisa ketemu ngomong kayaknya malaikat tapi katanya menungsa. Wah, mulanya kau ketika orang menjadikan semacam itu wa takshifu lidzakiriha wong kan buka mari wong sing pikir apa roh apa ulumul diniyati wal asraril ghaibiyati wa tashhadu min anwa'it tajalli. Ki wong dikira li telu, lah ki termasuk wong niki. Wah. Niku. Jadi wong telu niku ilmu laduni, ilmune Allah langsung memberikan pada orang wa taksiful lidzakiriha bukan. Yaitu ala dawami siji dawam loro siji telu ikhlas. Maka oleh ayan itu wis koyo niku dibimbing. Sebab prosesi ketika orang dibuka pintunya makom yang semacam itu bisa setan ngerekayasa. Ayo nek mulane aja ngomong-ngomong niku nyambel dina kamu Pak. Wah, wis yo ngomong-ngomong setan yo kok. Aja wani-wani ngomong kaya niku. Ya. Sebab apa? Pripun sampean tampane kula iki ngomongin setan, bisikan setan, bisa nek kula ngomong bisikan setan apane sampean drimen? Rekayasa. Sewot apa? Bunga. Rekayasa. Jadi wong sing kaya niku kudu syarate niku dibimbing. Ya termasuk panjang syekh dibimbing dening gurune siapa? Syekh Ahmad Dabbar. Pinter dhisik sampean Kiai Tegal karo Panjang Syah nyontak. Ya. Lah niku tetap dibimbing sampai wilayahnya itu nanti ada tingkatan. Wilayah makom yakinnya
makam tauhidnya, wilayah makam thariqahnya. Oh niku. Niku. Nah, sehingga ketika orang prosesi semacam itu pada masa Rasul, ya, niku wau berarti dia berjumpa malaikat, dia ngakunya seperti dekat. Ya, masa itu masa Rasul. Apa bisa nanti orang yang tidak menangi Rasul jawabin niku wau tuba liman rohani wa amana bi begja wong sing weruh maring Kanjeng Nabi terus iman syaratnya ro'a ya tori amana ro'a kuwi mirsane weruh musyahadah bersaksi dia tahu orangnya ki begja. Yang kedua syaratnya iman weruh ora iman ya ora begja. Lah terus Kanjeng Nabi nerasakan wa tuba liman ro'a man ro'ani. Begja wong sing weruh maring wong sing weruh maring wong sing weruh maring wong sing weruh maring ingsun. Ro'a man ro'ani. Lagi nama Nabi pana. Waktu Kanjeng Nabi ketemu karo Kanjeng Syekh, dawuh Kanjeng Nabi langsung maring Kanjeng Syekh 17 ucapan. Begja maring wong sing weruh karo sira. 17 rombongan itu diaturaken menurut nama Nabi. Mana kita berdapat ya lain mana kok orang tahu diwaca sih ya orang tahu diyakini maca hati ini si maca hati ini si maca bersama medok dan itu pernah terjadi pada waktu Rasulullah SAW berjumpa dengan rohnya dengan Kanjeng Syekh ini ku ngendikane orang tuba nanti kulit kurang bolan niku teng kitab Jawahirul Ma'ani niku diaturaken niku waktu roe Kanjeng Nabi dipun rawi roe Kanjeng Syekh waktu beliau Isra. Nah niku sing kaya niku wau terjadi prosesi ketika orang sudah ditalkin sebab rohnya ada ikatan mulane hebat mulane waktu muktamar tarekat ya yang Jawa Timur niku ceritane panjenenganipun ketua PBNU ya pidatone kasalam terus hamdalah ya gemeter kula niki ketemu karo SAG kiai tarekat Kiai Akil ngendikane menene ke SAG itu sarjana agama sarjana alam wahib. Sebab wahibiyah itu dimiliki orang yang dekat sekali dengan Rasul. Standar wong dekat niku boten cukup standar omongan, standar SK yang formal resmi, yaitu dengan adanya bisa disebut innama yasilu bitalqini min syekhin sahihin mahdunun lahu SK. Saya benar tegese oleh mahdun izin dari mursyidnya. Lagi ya orang oleh kue orang bisa. Nah, bila ketika semacam itu dijamin, apa bisa orang yang sekarang itu seperti zaman Kanjeng Nabi ada orang semacam itu berdoa? Bisa. Kaya niku dasare hadis. Begitu juga Quran. Nah, sebab Qur'ane ya kaya niki lah istilahnya nek bisa kaya niku wau dadi sebabe oleh zikir beda. Sebab zikir yang semacam itu la ilaha dengan zikir ismudat orang asal ngucap. Dia diikat ketika rohnya itu sudah ditalqin, membacanya itu mampu dirasakan. Begitu juga waktu berdoa, kecuali misalnya dia rohnya ikut berdoa. Nah, matur soal lagi disebut yarjuli Rabbi, berjumpa dia dengan Allah waktu mengacupkan. Jadi beberapa dawai Quran maupun hadis itulah berarti mursyidnya ini menjadikan perekat dengan Allah, perekat dengan gurunya, minan arwahi saking pira-pira mal masyayikh guru-guru
Jadi sambungannya sebab ada rekomendasi ya, dari bulan sampai kepada Rasul, sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika dibaca kalimat thayyibah dan apapun yang dia hubungan dengan Allah, lagi sholat, ya, nggak perkembangannya awalnya bikin disini sebab pengaruh sholat, sedekah jariyah, mulang ngaji, apa segala baik sehingga ibadah. Ruhnya harus aktif. Sedekah ya orang menggadane tok, jerone aktif bareng Allah. Nggak enak. Jadi ini roet mung jabane tok bulane kang ngitung, kok nyong metu kaya ki primen. Wah, nyong sudah. Sebab apa? Fisiknya gelem lakoni kuliah iman, tapi sih diikuti dengan komandan lain. Komandan lain. Siapa? Hawa. Puru-puru mau kaya sobat Ali, gawe masjid dewek. Masjid wong Indonesia uruna saja agak disetopi. Kula dano ina temen ya tak pikir. Sebab tidak ada roh yang ke sana. Mau kemenungsan bae. Ayo niku angger roh ke sana ya tidak ada etang-etong. Niku niki sing kula raosaken belajar tarekat sampai meningkat nanti ke sana. Jadi mboten gaten memang benar-benar itu jaminan Rasul, jaminan Quran. Jadi hubungannya ngoten niku. Nah, sehingga bagaimana proses ketika orang sudah ditalkin dikirnya untuk mencapai klasifikasi kelas kayak gue. Nah, dikirnya sih bener wow syaratnya oleh dikir ya. Bisyartin artiha syaratnya oleh ngalap iku badrut tauhidi ing dalam bina tauhid yaitu la ilallah oleh zikir wa fayadribul jalalati bi quwwatin nafsil mahbusi ala syai'il qalb hingga ketika ada macam hatta ta'athara bi hararatihi hingga ketika zikir orang yang sudah ditalqin beda dengan orang yang lain. Apa hararati? Panas. Ketika sudah panas min jama'il badan yaqisu yaqtariqu jami'i ajza'is sholihati. Roh berubah dari unsur-unsur ruh yang ada pada latifah yang 7 ini akan berubah semua. Faktor niku. Jadi yang bisa aja kaya niku wau kalau ada zikir mawon ya urung dirasakan ya jami'il badani ya aisu yaqtariqu jami'a ajza'is fasidati fil badan bagian yaitu wau sipun sebat nalikane roh dipun dadi syarate diirik niku kaya niku ya sehingga sebagiannya yaqtariqu jami'a ajza'ihi sekabehane bagian sing ana roh sawake sapojur dibagi 7 wilayah iku unsur sebab apa wow tujarridul qulub ya anil hujubil alaikil unsuriyah sing nutup ya unsur-unsur yang ada di dalam jiwa seseorang. Unsur-unsurnya niki itu latifatul qalbi, latifatul ruhi ya. Terus latifatul qalbi, latifatul sirri, latifatul afa, latifatul nafi, latifatul qalb. Niki unsur-unsur sing nulungi faktor niki namine wau ya benang juz awal bab masalah keutamaan zikir niku sebab apa baik bagian yang latifah menutup jiwa kita untuk komunikasi dengan Allah hilang. Nah, jadi bagian-bagian wow sebab inna hadhihi kalimata tujarridul qulub ya bisa mempersiapkan hati ya saking an hujubil alaikil unsuriyati bagian unsur-unsur yang ada itu apa wow ya ta'athara ya nglapeti yaqtariqu jami' ajza'is fasidati bil badani ya hingga wayatana waru ma fil badan ngobori
bijami'i ajais solihati, menjadikan jus solihat sehat. Sebab apa? Bi anwari, sebab oleh piro-piro cahayane saking al jalalati, kalimat la ilallah, kalimat jalalah. Niku kayane ku ilmune. Mulane kudune ngaji, yen orang ngaji ngawak. Wah, dalan ini. Ilmu ini cara segi ilmu syariat spesialis penyakit dalam. Wah, aja cukup mau poling kok. Sebab penyakit dalam yang dibicarakan roh. Penyakit bagian dari latifah ini ada yang mengandung unsur yang dicacat. Lagi kuliah berapa tahun awit SD gue ditempuh dalam jarak sekejap mata ketika orang bertalqin kemudian ngaji. Syaratnya mau bila ilmi, nganggo ilmu yang teorinya orang ngerti bisa terjebak. Nah, niku antara lain. Ketika sudah itu tadi menjadikan sehat kelawan binuri jalalati fayahitu ala ma'alil lataifi kulliha, aluse maring latifah kena nureng kalimat la. Apa sih gue maknane la? Orang anak pangeran hak ada sebuah gue ngerasa kena seluruh latifah. Jadi tiap apa roh ya yang menjadi mahalil lataifi, semua alus yang roh bagian yang awake kita ngerasa kena dari Allah. Enak gitu. Nah, mengko menjadi makom tingkatan ketika orang sudah dikir di makom atau dikri, mau nganti makom yakini muga-muga. Dan kok bisa kepengen terdengar kita Allah Ta'ala panijab ala rabbihim yatawakkalun, sebab sifatnya wong kuwi maring Allah sing andalan. Liyane langka. Ya, amal wong wis tau kita tekan deku lan masalah uripe. Jadi kabeh sing dihadapi namung Allah. Nah, jadi intinya ketika orang berpikir menjadikan semacam itu rahasiane perlu kula panjenengan butuh golek mursyid. Kaya niku intine kesimpulannya kaya niku. Sebab untuk mengantarkan kita ya dalam hubungan setiap saat dengan Allah sebagai keyakinan, sebagai iman atau tauhid kita. Nah, sehingga tembriki pun sebab ketika ada seorang faman lam yattasil bisil silati nabi ya, maka sapa wonge sing ora ana hubungan cantelan silsilah ya andane bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa maktu, maka itu wong putus pedot apa al-faidi walam yakun warisan li Rasulillah, ora bakal pengarep-arep kenubiran. Cara dengan Nabi syafaati ben wong langka komunikasi nek roe jaluk silakan, boleh-boleh saja. Ya Allah, moga-moga Allah besok paling syafaat, silakan doa. Tapi hal ini belum jadi jaminan apa ya saya orang yang mau habis syafaat. Kan kayak gitu. Sebab orang yang diakoni ada hubungan manakala sebagai orang demen sawise Allah Rasulullah, apa demen bareng kanjeng Nabi kaya niku. Nah, niku lho cara wong ilmu tauhid kaya niku. Silakan sandangane pakaiane mburi gigit tulisi orang-orangnya kulite dicek sisan. Ya, tulisi la ilaha orang apa, tapi lah apa diterima tulisannya ngawak niku ana la ilaha tekan akhirat niku ngoten. Jadi benar-benar kudu diyakini ya. Jadi nek dawuh Kanjeng Nabi sadurunge kula panjenengan kedawan-dawan pikirannya macam-macam, setiap orang aku iman kowe diobral nang Quran wa ngendikane qolatil a'raf surat Al-Qur'ani. Oh ya. Terus hadis maqala la ilaha illallah bimaktuha wa qala ta'ala kadzabta ya 'abdi lima taqulu ma la ta'al. Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ngucap la ilaha
lisane tapi orang netepi omongane. Ya. Jadi mau maca lho kan karepe ku pangerane apa, tapi nyatane prakteke ngucap lho pangerane pirang-pirang. Ya, ning Allah langkah sama sekali. Lagi Gusti Allah jawab mari wong mau sing lagi zikir, kadzabta ya abdi. Goroh. Dari tinjauan Quran maupun hadis perlu orang butuh bimbingan. Kayak bermasalah. Jadi aja ngomong dewek apa-apa dewek, jare dewek aja. Nah, nikulah gambarane kaya niku. Nah, sehingga ketika orang mengucapkan kalimat la ilaha illallah, makom tauhidnya ningkat. Kayak sing kula aturaken wau, sebab tidak sebab takut boleh kula panjenengan maring apa-apa. Ya mau siji tok, bobong rido dijaluk, nyong dipateni ya enggak tapi nyong tolong tak sembayang ini. Sebab ancaman mati banda ilang. Kowe sing ngomong menungsa jarene wong iki sing dipegang. Nyong tak matur dingin, jadi apa-apa tak serana maring Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi orang anak getaran apa-apa kejaba niku mau. Dia di bidang masalah kehidupan dia tenang, tidak pernah apapun yang dia resahkan. Sebab jerone anak iman. Nah, anggar kira-kira wis kaya niku wae. Ayat Allah alladzina amanu tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ketika prosesnya ingat kembali kepada Allah, ala rabbihim yatawakkalun. Wis bene terjadi niku zamane Kanjeng Nabi. Lah saiki kira-kira apa bisa lho bakalan bisa asal dasar iman. Oh imane langka. Ya. Nyatanya dikirim terus tapi wow. Ya, langkah perubahan sikap. Ya. Sehingga kadang-kadang kita juga demikian tidak ada getaran, ya, getaran soten pemikir. Ya, kehilangan duit geger tapi kehilangan iman orang geger. Nyatanya kayak apa? Nikulah. Sehingga wonten mriki dipun sebat. Ya apakah orang yang dimaksud bahwa maktu yaitu wong sing oleh ngaku aku tok. Ya, sehingga famallam yasil bisil silatihi bin nabi sapa sing langkah hubungan cantelan karo Kanjeng Nabi bahwa maktu maka iku wong putus pedot alfaiti ing pira-pira keluberan barokah. Walam yakun maka orang ana sapa iku warisan warisi li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya keluberan belang apa maneng dadi sing marisi. Wala tufadu. Nah, orang ana perkara sing ngalap sapa iku minhu saking wong mubayyati kanggo oleh iku wong bai'at ya orang ana bagi wong mau apa-apane iku wong oleh beat lan ijazah di anak tarik sebab sakemene tarik iku al-haqqu ta'ala saking Allah hak yang maha benar al-haq ta'ala kamalur zahiran wa batinan zahir lan batin sebab tarekat niku ikatan sing diatur nganggo syariat maupun hakikat ya zahiran wa batinan. Nah, jadi karepe mau sing pun sebab fa inna tariq ilal haqqi ta'ala zahiran wa batinan fa zahiruha la zahira itu asy-syari'atu syariat Quran hadis. Ya, apa bae sing ana gawe Allah lan Rasule merupakan pegangan ilmu yang untuk menjadikan orang berlaku benar. Wa batinuha ya mau zahire syariah wa batinuha al-haqiqah hakikat tegese tauhid wa syari'atu muayyadatu bil haqiqah lan syariat juga enten kaitan hubungan ya antara siji karo liyane syariat ana hubungane karo hakikat. Jadi
Syariat niku aturan. Iya, wow. Hujjatullah ta'ala li ibadi. Hakikat apa? Amal sing hubungane karo Allah roh. Maka dari itu antara syariat dan hakikat ibarat kulit karo wit. Ya. Jadi apa gunanya kulit, apa gunanya kurang sekali. Begitu gambarannya wong ahli tarekah kaya niku. Muqayyadatun bisyariati wal haqiqatu lan hakikat wa muqayyidatun bisyariati. Jadi butuh cara gambarannya kulit butuh maring wit, wit ya butuh karo kulit. Nah gambarannya kaya niku. Mila kula panjenengan di bidang masalah amalan ini pun dicekeli, dilakoni, diyakini untuk mencapai benar-benar apa sih menjadikan mencapaikan sa'adatul qudsiyah, kebahagiaan yang suci. Artinya wong sing entuk ridhone Allah. Niku demo-demo doli diyakini kaya niki. Kita masih tetap harus bersyukur minta inayah pertolongan dari Allah. Jadi kalau belajar diamalkan ilmunya benar, insyaallah wow jaminane wujude panti paringi ketenangan hidup. Walaupun perjalanan orang tarekat itu mengalami tantangan yang berat. Iya. Iya, wong-wong ahli tarekat niku nek dilakoni tantangannya apa? Hawa. Jurusan yang dia kejar hanya Allah. Berarti tantangannya roh. Tidak bisa akan menghindar pasti Allah wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah. Perkara loro mesti ketemu baik orang tarekat maupun bukan. Tapi bagi orang yang tarekat sasarannya itu hanya mengandung unsur-unsur akhlak baik maring Allah maupun maring sepadane. Mulane niki yen wis koyo niku wae. Sing proses ketika menjadikan perubahan sikap cara Imam Ghazali wa tubadilus sifat. Ya, menjadikan perubahan sikap kehidupan rohnya yang negatif menjadi positif, baik positif dengan Allah maupun positif dengan hablum minan nas. Nah niku insyaallah mugi-mugi kula panjenengan selalu ngelateni njaluk maring Allah selama hidup kita dengan cara seperti tadi ilmune bener nglakonane wa mboten suwe cepat bisyuratin wala butin. Cepat dia di bidang makom dikirnya maupun dalan sing kiamat. Nah, mungkin Allah paling ijabah min. Allah muwaffiq la kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.